Queremos simplificar 8 elevado a la potencia de 2 tercios negativos, elevado a la potencia de 0,5. Observe aquí que el exponente es una fracción y aquí es un decimal. Reescribamos el 0,0 negativo 5 como la mitad negativa. Entonces, la expresión dada es equivalente a 8 elevado a la potencia de 2 tercios negativos elevado a la potencia de la mitad negativa. De esta forma tenemos poderes elevados a poderes y por lo tanto, multiplicamos los exponentes dados por esta regla de exponente aquí. 1 elevado a la potencia de m, elevado a la potencia de n es igual a 1 elevado a la potencia de m veces n. Entonces aquí tendríamos 8 elevados al poder de negativo 2 tercios de la mitad negativa. Ahora, antes de determinar este producto, observe cómo podemos simplificar. Hay un factor común de 2 entre el numerador y el denominador. 2 dividido por 2 se simplifica a 1. Entonces esto se simplifica a 8 elevado a la potencia del numerador del exponente sería negativo 1 vez negativo 1. Eso es 1. El denominador sería 3 veces 1, que es 3. Para simplificar 8 planteadas para potenciar un tercio, escriba esto en esta forma. O para revisión, si tenemos una potencia elevada de m dividida por n, el denominador del exponente nos dice el índice y el numerador nos dice el exponente. Entonces, debido a que el denominador del exponente es un 3, vamos a tener una raíz cúbica, y porque el numerador del exponente es 1, el exponente sería 1. Entonces, 8 elevado a la potencia de 1 tercio es igual a la raíz cúbica de 8 elevado al primero. Pero cuando el exponente es 1, sabemos que podemos dejarlo. Entonces, ahora queremos simplificar la raíz cúbica de 8 y 8 es un cubo perfecto porque 8, en forma de factor primo, sería 4 veces 2. Y luego 4 es igual a 2 por 2, entonces 8 es igual a 2 en cubos. Entonces, mostrando algo de trabajo aquí, tendríamos la raíz cúbica de 2 cubos, que se simplifica perfectamente a un factor de 2. Entonces, 8 elevado a la potencia de 2 tercios negativos, elevado a la potencia de 0,5 es igual a 2 positivos. Espero que encuentres esto útil.